Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini yo khe nrao no chini sikhlama Gonita Maslangti Meska bai khe ye bung pho keha broi ongmo dei yo, nrao thumbnail wo nai ye pho no sikhna tma ni topic no tui ye tini yo kauma salai nai ba tini yo talk show khe nai abo le. Hing khe are phi pho no tini ni topic ong ha ba tini ni kau salai naima khe ong ha, broi rao ba bihih rao bsai rao no khakchang khlai ri ye toing yag nai ha sing khe, tma so le khe ni nang phi bihih rao le ba broi rao le. Abo ma ni topic no tui ye tini yo chung bo video wo salai nai, khe abo ni kauma wo tre pho no gbangma chung question and answer tongnai, kau sungmung bai kau pheromung tongnai. Are mi nrao video no raisa monching kathaoh yan jora paisouh ri ye nai naima choung di, abo ha sing khe nrao kaham khe ye kaham hamya choungmai nai. Hing khe phai di, taoh wo chung asuh kau gbang salai ya mani khe ye tini ni je salai naima topic wo hahlai na. Hing khe poila wo chini sikhlama Gonita, nung no phai kaham risa ou Phrung Kaham YouTube channel wo. Bari khakchang ha, Phrung Kaham YouTube channel bagra no khe ang no lasao mon ba ye hing khe bini channel wo tini yo tre waiha ang khe phaimo ni ba ye, phairimo ni ba ye khe. Khe no joto ang no snipai tong na khe aini mmung rao tre abo rao le asuh sani thanng si ya khe, siya se ong ha hing khe skang ni video rao pho no nuhmai nai khe je siya tongnai rao ong ha hing khe sasu comment rao wo khe na aphuh rao no sai nai ha na. Are tini ne. Do, hing khe basuh no introduction le tre sni rimung le wang khe ri nai nang nai ya, bini bung sasaoh pho se keha bung pho YouTuber se, hing khe bini pho no channel tui ye tong ou, are mi no bini je subscriber ong ye tongnai rao le, bini pho no nrao nuh nai, bung no pho no nuh nai. Bru Official North East India hing ye keha channel tong ou, abo channel ni bagra youhma no bo bung no, khe bini channel wo pho nrao visit khe mai nai, akhe nrao support pho no bung no khe mai nai. Hing khe taoh wo poila wo kau sunglai naima khe je time pho no no topic wo sa ye phaimo dei no, khe taoh wo poila wo chini sikhlama no kau sungchu phi ou, khe specially bo le broi jagra nouhkhong already khapainai rao bai se kauma ma salai mi ha sing khe hamle hamnai hing ye ma choung ou, are hing phi pho no jagra so le loge yo mai ya ba sikhla bai pal phi tong ramo ba sikhla hing phi pho keha broi phi ba, akhe asuh chrai pho no ong phi si ya, keha educated broima se, akhe educated keha lekha pora nang ni keha broi sikhlama se bung pho. Hing khe abo ni baoh panda wo bini le bsa jora wo bodeima kauma rao no tui ye gyan tongphi ba simo rungmo tongphi, bini knowledge no pho tini yo chung nailai nai. Bung le brekhe ye nrao no sa ye khnari phi, tma tma le khe ni nang phi abo joto suh rao no khe. Taoh wo poila wo nung no kau sungmung khe, taoh aiskal yo chung nai ye nai ha sing khe, bangma phathar hakchal rao wo broi broi chrai chrai, akhe bihih, bsai bsa nang rao pho no broi rao abo dei khe bera ye tre keha chla bai de ong ha kma de ong ha abo dei khe mamla khalai ye khaih ye thanng ou. Abo khaih ye thanngmo khe buktui yo hing khe thanng khe company yo thanng ou, phathar hakchal rao wo thanng ou. Hing khe abo dei khe ongmo rao ba broi rao ni khaphang wo ba tma jama sochungmo tongmo ni baoh panda wo ong klái no. Do bari khakchang ha, ang no bo kau sungmo ni baoh ye khe ang le tini bsai nang, bsa nang khe so le ongphi ya, time wo bung pho no sa thanng ha. Are pho no je aini bsa ha simo tong, bsa ha ni experience abo rao je ang simo suh aini gyan je tongmo suh no sa khnar nai. Ar no kau boi no, taoh ni somoi yo, taoh ni din no, taoh naiskal hing no bung le saphi ha ba khe, taoh naiskal yo chini bsai nang, bsa nang khe ne broi rao company yo thanngpaimo, khe ma thanngmo, abo rao no khe company hing ye le hamya le kroi, tha le thanai no. Khe chánai nangmo ba, khe mainai saoh ni zaga wo, saoh ni haphaih yo, tangnai tuinai, maithao ya, khe tangnai pho thanngmai ya, hingmai ya, khe ye bisi satong watoi, tini phaing sing kroi khe ong ye tongphi ha sing hing khe, ada khe chrai somoi bosi kom rao wo pho phut la thanngnaima khe ong kha, ada khe koi khaba chá ye tongkhoma rao asuh, mai sanai, no, nouhkhong no tui ye, nouhkhong no stoh ye tongnaima rao asuh si tha ya khe tongthaomo no, bisi unchu tong, unchu tongnai rao pho no tongphi ou, khe ongnai rao khe, are khe ongnai rao khe koi bo chini slái sa bosi kom khe ongnai rao de ong ha, khe phut khe la ye choungsouh ya khe ongnai rao, brao pho no ongmai ou khe being thanngmo no nuh ye, ano si ya phang ya khe thanngnai rao pho no ong khna hing ye ma chung ou, khe ong baoh ye, company le hamya le ong ya, kaham no chung pho no, chung je lekha pora pore pai ye, keha graduate pai tongnai rao pho se, chini haphaih yo chini zaga wo chung chakri rao, job rao mai ya khe samung rao mai ya ong tong ba ye chung pho no, thanng ni hing ma thanngnai hing pho no ma choung ou, are pho je bsa steh khe ye bsa nang, bsai nang khongnai rao khe, bsai tha no bera thanngphinai rao khe, jobori ada khe mchang ya de ongphi ha hing ye ma saphi mi se. Khe ong bai ye nrao rangkhou poicha kma mi ye, rangkhou poicha chung kma ye pho no tong khna, rangkhou poicha bsai bsa rao, bsai rao ongnai ha na, bsai rao ongnai kari mai ya dong ha, bsai rao ongnai tang ye bung no khusi khe ri mai ya dong ha, abo dei rao ba khe se ma thanng khna hing ye ang khe ma choung ou na bo, akhe bsai nang, bsa nang khanai rao, thanngnai rao no khe abo dei ma hing ma choungphi ou na, ada khe bu bosi kom rao wo phut khe ye, la thanngnai rao khe asuh choung ni si ya, nouhkhong no bikhe stohnai si ya khanai rao se bodei khe ye thanng khna hing ye ang khe ma choungphi ou na, khe tangnai toinai tini tang kto hokto tangmai ya, khe tini, da sing asuh abo dei ma sa tong ba tui tangmai ya, abo dei ma rao se ong khna, akhe re thanngnai rao le ye jrom se tongmai ya rao se ong khna hing ye ma choung ou na, bini nuhmo bai chouh se khaba cha ye rao thanng khna hing ye, abo dei rao khe choung ou na, ang aini je choungmo khe. Do khe bari khakchang sa khe ma tongphi ou, taoh wo poila ni question, taoh ajkal wo broi rao, broi chrai chrai bari khe ye company phathar hakchal rao wo thanng nai boilaimo ba, tma ni baoh panda wo so ongphi ha, hingmo ma ni kau sungmung no tui ye bung kau pherao ha, je bini simo dei yo, hing khe boro bung samo dei ha sing khe, company le hamya le ong ya, kaham no, are hingphi pho no, aboro wo company yo thanng ye, buktui dima samung no tangnai, akhe brekhe tongnai, brekhe chánai, abo no sasaoh ni thing yo pho sisa gyan nangnai hing ye samo dei klái ou. Hing khe taoh wo ang tre asuh saspai ni choung si ya, taoh wo tre, question thainima wo, kau sungmung thainima wo hahlaiphi nai. Hing khe taoh wo chung nai ye nuh ou, nouhsingkho wo bihih bsa lalaipai ye, bsa sihkhla souhpai ye tong pho, kaohlai ye thanng ou, akhe tre keha chla bai mamla khalai ou, tre keha broi bai mamla khalai ou, khalaipai ye, khaih tha sing khe, tuikhaih tha sing khe, abo khe bukti yo thanng hing khe, company yo thanng mi khna ou taoh, Gujarat de ong ha, Delhi de ong ha, Bangalore de ong ha, je thing pho no je pho phathar hakchal wo khaihpai ye thanng ou. Hing khe, abo dei khe ye ongmo rao ba, nouhsingkho wo bihih bai bsai ni bsing yo, je pho nouhsingkho ni bsing yo ong ha, bihih bai bsai ni bsing yo, tma jora wo bchilaimo tong ni nang, akhe tma no so khe ni nang, abo dei khe onglai ni nang ya khe ye tong nai ha sing khe. Bsai bsa lapai ye, bsa sikhla souhpai ye, thanngnai rao ni kau je sainglai ye, mamla ye, te keha bai te keha tuikhaihlai thanngmo ni kau no ong khna li ne, hing khe ano. Khe, bodeima no bisi bangkhuh taoh wo le nuhkhuh wo chung nai ha hing khe zagra rao no hing phi sti, khe bsai bsa nang rao ba, bihih nang bsa nang, kla rao khebu. Akhunai rao no se ma sam se khe bodeima no bangkhuh nuh tongmo ni baoh ye nangmo kau se bodei rao pho joto nai tongnai no, chung bchi, sraopai tongnai se khe. Brao le, brao bsai bai bihih brao khakchangmo ma kroi de ong ha khe tre bsa rao no pho kari mai ya, churi mai ya khe ong ye, jang, bsai samo dei bihih ong ya, bihih samo dei bsai ong ya khe brao kau baha nouhkhong wo pho no brao bchi maimo akhe kroi na hing ye ma chung khe kaya chuh ya ni bse ro de brao ong ha, akhe te bai sainglai ya khe re thanng wo company khaih thanngmo wa brao hahlai ye maya ong thanngmo pho de ong ha, abo pho tongphi mli koi. Khe ada khe koi, akhe sudu rang poicha tongphi pho no, rangkhou poicha akhe tong ye nouhkhong wo ka tong pho no, ada khe rephi thanngnai tongphi le koi khe, brao hoito brao mai sanai koi hahlai ye, tre bai mamla ong ye, sainglai ye, hahlai ye, abo dei khe khaih thanng khe koi nuh ya khe ye, koi company, company betha khe taoh wo khe koi kloh khaoh ye, bang ye nuh tongmo ba khe, abo dei khe tongthao cháthao no se bisi ba abo dei rao ma, abo dei rao no khe ang khe ma choung na ma mi hing khe, asuh bsa rao se sikhla ong tong ye phi pho no, bkha kathaoh ye koi tongthaomo no se bisi sa nuh ye, abo no se nai khna hing ye taoh ni generation no bisi ba bodei khe chole tongmo ba. Khong bai ye abo rao se ong khna hing ye ma choung ou khe ma mi hing khe te keha bai te keha sainglaimo le hahlai ye thannglai ye koi tongthaomo no se bisi nai mi se ong khna hing ye ang khe ma choung na, ang khe bsa rao no asuh maya ong pho no ajang brao ni tre khaha bkha kathaoh ye koi tongmo ong ya na, bsai bai bung hoito klangnai rao se akhe ha hing khe bihih rao no bung khakchang ya na khe tre bihih rao ongnai khe bung bsai no khakchang ya na, ongba ye akhe se thanng khna hing ye ma choung ou na ang khe. Akhe bo no khe, bsai rao ongnai pho no bihih rao no sama hamyagmo tong ha hing khe toi ni rung nai nangphi ou khe, bihih rao ongnai pho no bsai rao ni kau la ye tongphi nai nangphi ou. Khe abo dei hing khe se koi khakchangmo ba, mai nai liska nouhkhong khakchangmo ba, bsa rao pho no, koi bsa rao bai pho no hakchang yang nai. Khe koi bo tre keha bai tre keha lalai thanng hing khe le bsa bai pho no hakchang thanng nai baluh thanng khe. Abo dei hing khe ong ba ye, bsai rao nai pho bihih rao no koi hiao rung ye toing rungmo rao ong khe ba bihih rao pho bsai rao ni kau la ye tongmo se ha hing khe, ar khe le ong nai ya nouhkhong wo hing ye ma choung ou na. Hing khe bari khe khakchang ye ma tong ou, nrao khnamai khna srai srai taoh wo bung je nrao no sa ye khnarimo, ang je kau sungmo ni kau pheraomung bung ripai ye ri ha. Hing khe taoh wo chung tre char wo asuh kau sai mani khe ye, tre thaiha kau sungmung wo hahphi nai, kau sungmung thaithama wo hahphi nai. Abo khe bo se nouhsingkho wo sasaoh ni bihih ba broi rao no khakchang phlai ri ye toing yag nai ha sing khe, bsai ongnai rao le tma jora wo khe ni nangphi, akhe brekhe ye bihih rao no le toing ni nangphi, abo no nung pho keha broi ongmo dei yo sisa sa ye naira di je nini bchimo dei yo. Ano, ang pho keha ni bihih khe so le ongphi ya kho ba, asuh nouhsingkho ni bsing sahka bodeima family matter ni kau le asuh le si souh ya. Si ya, si ya, arpho waiha le bihih ongnai ba. Ano khe, abo dei yo koi bsai rao khe kman ba ye bihih rao no, bikhe ong khe khakchangmo mai phlai ri toing nai abo slei koi. Khe ano khe bsai rao pho bihih rao no hamyagmo se tong ha hing khe, hamyag ha hing khe na, sudu sikhla phuh wo hamyag ye lalaimo ya, mungha chouh ya khe lalaipai pho koi hamo ma tongphi le koi. Hing khe jodi se lalaipai ye bsa mtoi ongpai pho jodi bung hamo tong ha hing khe bihih rao no brekhe khe nai hing khe koi bung juh no ma hing sa nai, broi rao le ma tre sa ni khatungmo ba kma broi rao ni khatungmo ba tini rangkho poicha ri rao ma rao abo dei ma rao no khe pusak asa khe tre chánai nuhnai, abo dei rao kma mya khe ye, akhe tongmai ha hing khe, abo rao no khakchangmo ma khe tre bisi ba, tre housewife rao pho tong hing le koi nouhkhong wo sudu bsa bai nouhkhong no ma chouh tongnaima broi rao ma pho khe ya ma. Nini sa ni choungmo khe jepho bsai rao pho bihih rao no kutai pusaoh kaimung chumung plung khe toingphlai mai nai, chámung nungmung kma mya khe toing nai, bo se broi rao khe mai mui sung chánai pho pau thaoh nai kau bsai rao no, mai mui sung chári nai pho pau thaoh nai kau ar de. Are ya. Hing khe brekhe? Mai mui rao sungnaima rao pho nang ou, koi mai mui rao sungmaimo rao tong ha khe koi bsai rao pho khakchangmo rao le mai nai no khe, koi sudu rangkho poicha ri kam chung kam abo chánai nuhnai abo plung hingmo ni kau ya, abo maha chouh ya, tre pho no tongnai khe koi tangnai tuinaima rao pho tongphi mi le koi housewife abo no tang sani naimo. Arno, himba arpho saphi ya khe si ya ma gbang gbang phi mai ou khe mon ba panda ma sung sing phi mi se, ma mi hing khe, khasi nai, kma nai, jepho kaya chuh ya ma no plung khe ri nai bsai rao pho abo le saphi ha. Bo se broi rao khasi naima akol rao le sasoing phi ya mon ba panda ma sung phi mi se, mai mui sungnai rao. Khe taoh le, taoh ni sihkhla rao le thumo bahchamo pho se saja katui mphuh rao ya khe bahcha ya rao tongpai ou. 9 o'clock, 10 o'clock mphuh rao ya khe bahcha ya. Mai mui sung chári nai ba 12 o'clock wo je chadi phai ni mai de ma chá ma chá ya khe nai rao tong khe, bodeima rao pho slái ni nang khna ye ma choung ou, time table rao pho change khe ni nang khna, somoi brekhe ye 24 hours ni bsing yo somoi no, jora no brekhe ye use khe nai abo rao pho no sinai nang khna ye ma choung ou, je kutai kaham kaham, pusaoh kaham kaham, chá nai nuhnai kmam ya khe ye, lipstick kaoh ya khe ye ma tongmo bai le ongpai nai ya do ma choung ou, broi rao thing yo pho khe, nung le ang kau samo accept de khe khe le si ya ba, brekhe ma tong yo, tre ma suh samchumo de tong. 100% accept khe ou. Arno kaugboino ada broi rao khe, tai pho ang sa thanngmo de ada khe je no tongnai rao broi rao khe hingmo ni kau hna, no tong ye sudu koi bsai rao juga tuibi khe, no o kmoi khe tongnaima rao no ba ema samo ni ong ha na. Hing khe housewife pho no hing phi sti, khe chini Kaubru bai khe koi no tong ye, no ni bihih khe samung tang tongnai rao. Rao khe chini broi rao nouhmoi ong tongnai rao khe, bangkhouh phathar ni kau no asuh si ya, phathar ni samung no si ya khe ongnaima rao pho tongmai ou, khe ongba ye, brao khe koi sasu nouhkhong wo plung khe ongnaima ri kang chung kang, adeima no bisi chouh choung tongnaima tong ou na koi, akhe ongba ye, tini ano souhnai tongnai pho souhnai nang ou, bsai rao no bikhe hing khe khakchangmo ri ya nai, bsai rao nai tang ye phai khe ba juga ye tuibi khe juga ni thanng khe, khe ongba ye, nouhkhong wo bikhe nouhkhong ni samung tangnai, nouh no bikhe naithao ri naima no hing phi sti nouhkhong ni samung tang ye nouh rao mlihma khe, tini bsa mtoi no bikhe ye chári ya nai, khai ri nai, bsa mtoi no bikhe mla phrung nai, abo deima rao ong khe se bsai rao pho khakchangmo mai nai hing ye, ang khe ma choung ou na khe, koi broi rao khe bisi hamya wo maya, abo deima rao no tongnai rao khe bisi bo abo deima rao pho tongphi ou, khe abo rao chouh pho mai chunaima hamya wo maha chouh, Hayagmo lama bisi mai chunai ma chouh khe housewife rao khe abo dei ma rao khe bisi choungpai phi ou ada khe. Khe abo no khe tre chini broi rao ni bsing yo no bangma, tre chakri khenai phathar wo samung tangnai rao pho koi tong phi mle koi like job khenai ma pho no hing phi sti khe tre business pho no ong dei khe company doctor bagra khong tongnai rao pho no tong ou, khongnai rao khe asuhu brao khe, hamya omo mungha chouh le ong nai ya, sudu no phung ni ri, ri kang chung kam, chánai nungnai abo rao chouh le brao le choung ya ong nai hing no. Ma chung na, abo dei ma rao khe tre khakchangmo mai nai bsai rao pho hing ye ang khe choung ou na. Do khe bari khakchang sa khe ma tong phi ou, brekhe ye broi rao pho ong ni nang phi, bsai rao hiao phi pho, bsai rao dugu khe ye, bihih bsa no hiao ye, mungha pho kmam ya khe toing phi pho, bihih nai rao pho, brekhe ye bsai rao no care khe nai ba brekhe ye nai yag nai abo rao no pho no tui ye sa ye khnari ha. Khe abo ni baoh panda wo, taoh wo chung tre, bo ni kau no sai man khe, asuh kau klau sai man khe, tre keha question no thannglai phi nai, tre thaiha kau sungmung wo. Hing khe boro, sisa song ni mchu phimo, broi rao ni bkha ni kau mchi yo pho broi rao ni mkhun di yo khna sing khe, broi rao ni bkha ni kau no ong ha, khe bung pho sihkhlai phi pho, keha broi phi ba. Hing khe bini pho feeling le tongmai ou, ba bini pho keha future bo se phai nai, khe salha le bsai la nai, hing khe nouhkhong pho no ong nai ba. Hing khe are mi nung pho keha broi ongmo dei yo, khe sihkhla de zagra de le sasi ya je pho broi ongmo dei yo. Bsai rao thing yo keha broi rao le, keha broima ba keha bihih le, bsai rao thing yo le tma no asamo tong. Ba bsai rao thing yo tma no mai mchumo tong phi? Bsai rao thing tma no mai mchumo tong phi koi. Je kaya ye thanng ye bihih ong tongnai rao bangkhuh sikhuh nai, abo rao le, tai phuh no poila wo samo mching yo. Bung le, akhe bsai nang khe le ong ya, akhe rao pho no bung pho keha broimo deing yo hing ye broi rao ni feelings no hing ye nung samo ni ba ye. Arpho je aini je nuhmo, je nouhkhong khapai thanai rao koi saoh baha pho tongphai ou, ada khe saohkhle chrai pho no tongphai ou. Ang kau sungmo de, mde mchi ha kama khe de? Bsai rao no. Mchi ha de. Ang sungmo khe bo se, keha broima ba keha nouhsingkho ni bihih le, bini bsai thing yo, ba bsai thing yo le tma no asamo tongphi, akhe tma no so nai ye, bung le mai mchumo tongphi bsai thing yo le. Maya de, hiaomungma de, chári khairi, jememo kmam ya khe toing yag naima de, tongphi mle khe bangma. Example sisa ri ri wano. Abo deima brekhe ye chla rao le, bihih rao ni asamo, samung wo tangphi mai nai khe broi rao le, bsai rao thing le tma no asa phi? Ano khe betha, kau le betha kthuma khe ye, bini sungmungma question le betha kthuma dei khe no ma tong tha ha. Khe ang le samo no gode gothe nuh gothe ya le si ya je bihih ong tongnai rao nok bangkhuh sikhuh nai nai bsai rao le brekhe, khakchangmo mai, maiphi abo no nali ne bihih rao thing ma, bihih rao le bsai rao thing yo tma no asamo tong. Asamo tong, bihih rao bsai no, bsai thing kma asamo tong, ar no khe, abo no khe, ba ye, je ang simo ndi yo nrao no sakhnarnaiha khe je bihih nai rao bisi ba nrao sikhuh nai nai, nrao sarung khouh nai, sarung khouh nai hingma choung ou. Arphuh no aini thing ni nrao accept de khe ni khe ya le si ya. Khe koi, asamo ba, asamo ba, kma ongphi ni broi rao ba, hamyagmo rao pho no maya rao ong nai khe koi care khemo koi bisi ba abo rao no ong nai khe tre, mai nai koi bisi ba nouhkhong wo, chla rao no bisi nouhkhong wo tongmaimo, koi tang pho no koi nouhkhong wo kchaih khe tongmaimo, abo dei ma rao no bisi asamo tongmai khe abo no asamo mai ong nai hing ye ang khe ma choung ou na, hing khe taoh ni, chini ang broi ong ye pho no ma sanaiha, chla rao ni kau no ma sanaiha bo le. Khe, bisi chla rao phathar wo samung tangnaima tini chakri khenai pho no ongthou, khe tete business khenai pho no ongthou, bisi, khe rang ri nang khongnai rao khe phathar wo bisi baihkhouh khe thanng khe, hing khe abo dei khe ong khe sa chini broi rao ada bisi khakchangmo mai ya na, akhe sasu bkha hamya khe ong thanngmo rao tongmai yo na khe ong ba ye, ang khe abo dei khe ong ha hing khe le khakchangmo are ong ba se mai ya na hing ye ang khe ma choung ou na khe ongmo dei yo se tini bisi ba taoh ni somoi yo, bangkhuh bodei khe ye chole ye tong ou hing ye ang khe ma choung ou na koi. Do, hing khe nrao khnamai khna, bung tma hing ye sa ye khnari, keha broi ongmo dei yo bsai rao thing yo tma no asamo toingphi bihih rao le abo no khe taoh wo bung sa ye khnari ha, bihih rao bsai rao thing asamo khe, broi rao le lapai ye tuinang ya sing khe being nouhsingkho brouh ba, hing khe je bsai kaham bai malai khe se kaham ong nai, hamya bai malai khe chungha khaukchima pho no onglai phi maimo no, abo je nrao experience lapai ye tongnai rao ha sing khe kaham khe sinai je nouhkhong khapai ye tongnai rao ha sing khe, khe taoh bung samo pho bo no, bsai rao pho bihih rao no hiaoma, akhe khalauma, akhe rungya siya no khebu phrung ye laphi nai pho no nang khna ye ma choung ou, khe taoh bung samo ni bsing yo taohsa include khe ni mchu phi ou. Hing khe abo ni khuiphi ye pho bangma no Assam wo le tongmai khna, nrao comments dei khe siri di. Ang le kau sanaima le ongphi ya ba, kau sungnaiha ba, are mi ang nrao no saspai ye le khnari si ya, je jang chini sihkhlama bung brekhe mchi, je bini knowledge wo phaimo, abo je bung sa khnarimo, abo no no nrao tini yo le khnalai sdi, nrao tre simo rungmo suggestion rao tongmi ha sing khe, nrao kau samchumo rao tongmi ha sing khe comments dei khe nrao siri khruh di, bung pho no taoh wo la sing ye pho asuh abo deima wo le experience ong ya kho ba, sisouh ya pho no ongmai ou. Hing khe taoh wo tre thaiha kau sungnaima phaiphi ou. Hing khe abo khe kau le sungpaimo sungpaimo dei no, question le tha tui tha tui no, arpho sungla sungla ba taohsa ma sungphi nai ha. Hing khe tini ni chini topic le je time phuh wo samo, broi rao betha khe phathar wo khaih yag nai boi ou, akhe phathar wo thanng nai boi ou, abo ni topic ni related ba, khe abo no krunglai ye taohsa ma sungphi nai ha. Hing khe taoh wo chung nai ye nai ha sing khe, broi hing khe pah se, taoh wo ang boro broi hing khe jagra bu mention khe ya, jagra hing ye bu sa ya, akhe sihkhla hing ye bu sa ya, jepho broi se. Broi ong ha sing khe sihkhla phungmai ou, jagra phungmai ou. Hing khe broi rao bangma no phathar hakchal wo thanng ou, sisa khe no thanng ou, akhe chrai state state rao pho no bsai la ye, tuikhaihlai ye, abo dei khe khaihpai ye thanng ou. Hing khe specially taoh wo khaihnai le khaihpai pho no thanngphi ra sto, abo chung accept khe na je mature ong nai means je 18 plus je borsi lalai nai man borsi mchangmo brouh rao le, brao le je pho no ongphi ra sto. Hing khe abo ni khuiphi ye chrai state state khe ongnai rao. Khe brao le 15 years, 16 years, class 8, 9, 10 pore tongnai broi bsa rao sihkhla pho kaham khe souhsouh ya kho, sihkhla pho song ya kho khe ongnai rao. Brao pho company yo thanng ye rang juga nai, phathar wo thanng ye rang juga nai, bsai la ye tuikhaih thanng nai, mma mpha bai sasu sayouh hing yag ong ha sing khe gingsa ye, taoh le Facebook, social media ni jora ba krunglai nai bu kláima ongphi bo ba. Hing khe abo dei khe ye khaihlai thanngnai khe ongmo rao le, abo le borsi chrai yo se bodei khe lalai ye thanng ha sing khe, ba bodei samung wo, tre samung wo haba ri thanng ha sing khe, lekha pora wo haba, lekha pora ni haba wo yapri se ya mani samung tangnaima, abo dei bsai bsa lanaima wo yapri se ha sing khe, jati yo le tma jora wo chuhmo tongnai, akhe tma jora wo kluhmo tongnai. Nini mchimo dei yo sa ye nai ra di. Bari khakchang ha bung samo khe, bo kau no ang bo samchu, arphuh no ang bsai rao no broi rao bikhe khakchangmo mai ri nai khe, bsai rao le bikhe broi rao no, bihih rao le bikhe khakchangmo, abo rao le ar zaga wo le ang asuh bang bang khe sa tui na thanng si ya, thanng ya ong ba ye taoh oro no ang je sanaima le ang sanai ha, kau boi no betha nangmo no khe ang pho no samchu no tongmo no khe ong ba ye. Chini taoh wo ni somoi yo ni chini generation no, taoh wo generation no bangkhuh chini Bru broi rao no se sanai ha ang khe ska de. Tre tre jat broi rao no le sasi ya. Khe ong ba ye chini Bru ni bsing yo, chini Bru broi rao ni bsing yo kla pho no tong ou. Khe kla rao pho ongthou, broi rao pho ongthou, chrai bosi kom wo, lekha pora pho no bang pore souhpai ya khe ye para rao wo no hingphi sti, para rao pho ha tre taoh wo no pho no ha. Khe bangkhuh taoh wo ni somoi yo company yo phut phut khe thanngnaima khabah chapaimo no ang ma sajam se. Khe tai bo poila wo pho no sa wo company le hamya lung ya, kaham no joto no thanng nang ou. Hing khe experience rao pho chung company rao thanng ye phathar rao thanng hing khe chung sasa ni zaga wo tang ye chung gian simo bai. Hing khe company thanng ye tangmo ni gian le sa le juda le juda no, kaham lama wo se chung thanngmai ha hing khe. Hing khe kaham lama wo company rao thanng ye snung phaiphi ha hing khe, aro ni kaham kaham no chung snung ye phaimaimo ha hing khe, phai ye saoh ni thing yo phnuh phaimaimo, kaham kaham chung phnuh phaimaimo, sirimaimo, abo dei yo no chung churi hoihmaimo ong khe le kaham se ska de, company thanngmo rao pho. Hing khe abo dei ong ba ye, ada ada khe mma-mpha kroi khe, sunaroi no hingphi sti, ada khe, akhe chuh ya ong ye pho rephi ma thanngnai pho tongphi ou, bouh tong ou ba, chánai le nangphimo ba, kla bsa rao pho, broi bsa rao pho. Are hing pho, bangkhuh bosi kasouh ya, lekha pora pore ya khe mma-mpha tongphi pho, tini rangkho poicha sasu le kachuh ong tongphi pho, akhe thanngnaima pho se tong ou. Khe nuhmo ong ba ye ma samo ni kau se bo le. Khe ong ba ye, nrao joto chini, aini saoh baha ong khe bo aini saoh baha, aini hanao rao ong khe aini slái chrai khe bo hanao rao. Hing khe phaiyong rao nrao joto no ma sam se chung tahsisa bosi no chung tahsa mature khe tong ye lekha pora pore ye, tahsisa chung chuh ye, bsai bsa pho la ye, abo dei khe se hamnai hing ye ang khe ma chung ou khe no phut ha bosi kom wo la pai ye bkha asuh kathaohmo bkha khabahchamo koi asuh paithaoh ya kho thui tung tong phuh ni somoi rao wo le hingmo ni kau ha na. Abo dei rao wo phut ha la thanng ha hing khe asuh chung ni si ya. Hing khe tre buskang ni bo ye choungsao ni aima rao asuh uana ya, khangnai rao se ong khna hing ye ang khe ma choung na koi. Choungsao naima le si ya, abo le hakchalma ni kau sko, abo ni khuiphi ye pho, lekha pora ni level wo le bsa kathao khe ma tong, nung le nini choungmo dei yo le, 15, 16 years wo broi nai pho bsai la thanng khe, akhe chla nai pho bihih la thanng khe, lekha ni level wo le, snungmung ni level wo le, bsa jora wo so souhthao khe ma tong. Borao le koi 15, 16 rao ni bsing hing khe chini koi Bru rao le bisi para tongnai rao le class 9, 10 rao no ong nai, asuh rao. Para tongnai ya, lekha le sorkar ni rules wo le borsi le baha khe se joto ma snung. Hing khe para tongnai pho, town tongnai pho, borsi ruh wo se class le chu. Class 5 por pai khe 10 wo le thanngmai ya ba. Hing khe taohsa ang samchumo khe, bodei khe ye borsi chrai yo la thanng sing khe, 15, 16 years ong sing khe, ang le asuh calculation rungthaih ya de le si ya pho, aini choungmo dei yo le 15, 16 years wo khe class 9, 10 bo ni bara le chumai ya. Hing khe asuh hu ong tha sing khe, abo asuh hu class souhmai ya kho ni skang ba souh ye tong phuh wo se bihih bsai lalai tha sing khe, jati yo le ma brekhe ye abo le kaham de ong nai, ma hamya de ong nai. Abo no sisa sa nai ra. Abo no koi asuh bosi kom wo pore ha hing khe koi ada le steh phang sning ching yo koi ma pore naima rao se, o tasa bosi kom, 15, 16 rao khe ada khe class 11, 12 rao ong thanngnaima rao pho tongphi ou, koi asuh class bosi, 4 years rao ching phut ha pore ma thanngnai, ada khe bosi tasa tor ye se koi para tongnai ta ongnai rao khe koi asuh school rao pho kroinai rao khe bosi sa bang phuh rao se ma poremo ba. Abo rao no ma saphi mi sei. Khe ano khe asuh 15, 16 years, 15, 16 bosor ni boyos rao wo la thanng hing khe le asuh so le, chini jati yo ham panda kaham le ongnai ya, snungmung le education le kroi ongnai hing no ma choung ou na, bangma no aboro wo le effect le phainai hing ye ang khe ma choung ou na koi. Ma mi hing khe asuh bini thing yo choungmungma rao asuh kroi kho. Hing khe la thanng hing khe koi bsa keha bung se aphih bung se chrai ong tongnaima somoi yo, snung tongnaima somoi yo, ong sa tongnaima somoi yo se bung se bsa nang khe bihih nang thanng hing khe le tre bini thing bsa gyan tongphi ni koi. Abo no ma sam na. Do, hing khe khakchang ou, education ni level wo pho no kraimo ba tola kluhmo ong nai, akhe jati ni baoh ye pho no hamyama yarung ong nai. Chung lekha pora kroi ha sing khe, education kroi ha sing khe, 15, 16 years ha sing khe, abo le pore mai nai, pore mai ya pho tongphi ou, pah ha nouhsingkho ni brouh le kánai chuhnai pho ongpai phi ya. Are hing pho at least borsi souhri ye bihih bsai lalai ha sing khe, taohsa chuhmo ma ba choungmung ma taohsa, chung kaham choungmai khna hing ma choung phi ou na koi. Hing khe bsai rao nai si tong pho, bihih rao no bosi kom asuh chrai rao no laphi pho se lekha pora kroi no laphi pho, jang bsai nai se si tong pho, jang bihih nai si ya khe koi nouhkhong le koi, abo le kchangmai nai ya hing no ma choung ou na koi, nouhkhong le koi tungnai hing no ma, abo le tungnai hing no phainai hing no si tong ou koi. Do, do. Hing khe kau somla somla wo chini sikhlama no taoh sisa kau som chuphi ou. Taoh wo bangma mchi ya rao khe para wo tongnai mma-mpha rao, bodei brouh rao khe para pho no town pho no chini culture wo bo chini keha nature hingmai ou, chini society ni keha nature. Sisa borsi broi rao 18 plus 20 ongsa thanng khe burchouh burchouh, nung le burchouh ong ha hing ye sa ye bkha bai rinai rao tong ou, lekha pora snung tongnai rao no pho, bsai lasti, bsai kai yag sti, nung le burchouh ha, nung le peinai kroi kha hing ye, abo dei khe samo rao pho no gbangma khnalai phi ou. Akhe aini thing yo pho no, bo no tui ye sa yagnaima aini viewers ba audience rao pho no ang no personal rao dei soi ye bo ni topic hoihnai rao pho no tong ou. Khe abo ni baoh panda wo tini le chini sikhlama bai samo kláilai ha ba, taoh wo bung bu keha engineering pai ye tongnaima se. Hing khe nung no no ma sungnai ha, nung taoh wo je engineering pai ha, hing khe engineering painai asuh jora wo je nung snung ye phaimo nini borsi bsa nang hala, akhe bsa jora wo nung ma snung hala? Bari khakchangmo kau se, tha khe khakchang ha ang bo question sung amo no baoh ye. Khe ang sa bkha wo choung ye sanchu tong pho no ang pau ye thanngmaimo, thanngmo rao se, hing khe nung ano sa ye uchih ha taoh wo, pherao ri phi ha, aini je choungmo ma ang tongmo rao no bari khakchang ou. Khe ano ang bo pore thing yo, sa le somoi nang ha, ang le mai sanai koi sasa thanng ha hing khe family background ching re khe sa khe ma saphi nai baska. Ara khe siphi ang nai le koi. Khong ba ye time phuh samo deing yo je chung kaya chuh ya re khe mma-mpha tang chánai mani bsa rao khe, o bosi kom steh ching le ma pore phi ya, para khe school pho no kroi phi nai, bsing para tongnai rao le khong ba ye, School phathar wo tongnai rao se state ni ching ma pori pho mma mpha lekha pora nang khe sinai rao se phut hamsa rao no pori pho bosi khroh khroh khe, class rao pho, graduate rao pho phut khe paimo ba. Khong ba ye ang le bangma no sa le nang ha khe kosto pho no mai ha. Khe aini le mma mpha pho no lekha pora pho sijaya tang chamaima khong ba ye. Nung engineering paimo, graduation paimo, graduation pai yag nai khe bsa borsi nang tha la, nini borsi bsa ong ha la, abo se sa. Aini mai sanai bosi keha le gap pho nong thanng ha, first 20 years, 20 years o de, 21 years o de, 22 years o de, keha tongmli koi. 2016 wo khe ang class 10, 11 wo ong ou, khe 11 ching yo ang pore mani diploma first year college ni se ha tha ba, khong mi 6 years, diploma ni ching B.Tech khe ha hing khe, pairi ha hing khe 6 years nangmo ba. Khe abo ba ye koi taoh wo khe aini bosi tei bo ang bosi sole asuh sole sasi ya. 25, 26 le pho. Abo dei ma jora wo souh ye ma thanng ha hing chung ou na. Khe asuh ni somoi yo le sudu B.Tech mo ha ya. B.Tech pai khe chini tre engineering, engineering ni line wo le tre se tong kho ska de. Tini abo engineering B.Tech pai phi ha hing khe education ni kau rao pho sama saphi nai ha, aro ba ye. Hing khe pai ha hing khe graduate, tini degree pai ha hing khe, abo ni loge wo chung GATE exam hing ye B.Tech pore painai rao ha na ko engineering line rao. Khe GATE exam ri phi ou na, GATE exam ri ye, abo se kaham khe rank ham ha hing khe chung bangma line no tre engineering tokto khe thanngmai ou na koi. Hing khe abo dei ma ongmai yang thanng ha hing khe tre M.Tech ong tongphi ou bosi noi. MBA pho tongphi ou. Je bsa bosi pore chunai abo, abo rao khe course je bsa lang chunai rao ha na khe bosi noi, bosi noi khe ong thanng ha hing khe aro wo tre 8 years rao pho nang thanngmai ou na koi. Arpho ang khe ajang rao le khe thanngsi ya. Normal je snuh nai, mchangmo jora snuh nai ni level jora wo sa. Asuh khe B.Tech jora no pai ri ye, degree asuh jora pai taoh wo koi 25, 26 ong ha na. Asuh ho pai nai ni jora wo se, normally chung je sorkar ni rules wo borsi bai khroh khroh khe pore ye phai pho se graduation painai ha sing khe 21 years, baha baha brouh khe 22 years nang. Basuh je khe pho nang, 18 years wo no 12 painai, 16 years wo madhyamik ri nai. Hing khe 12 pai ye graduation painai khe nougkha borsi tham nang ou. Hing khe aboro se nini 21 years le ka thanng ha. Hing khe taoh wo nung le 24, 25 wo se nini pah complete khe pai ou. Ong ta sing khe nung no le para rao wo keha suh bai nung le burchouh ong ha, bsai lasting ruhkhlai yagmo rao de tong ha. Bo kau le akoi skang ching se sa ha. Ang diploma pai ye koi 3 years course pai khe koi keha junior engineering wo le ang pho course wo le paiphi tha ba. Khe asuh jora wo pho ada khe hamha le, para wo jora la asuh pore phimai ha ba hing ya phimo tong, phim le koi. Burchouh lai khe ya de. Akung ba ye somoi ong ha hing khe koi burchouh no ongphi sti koi, hingphi sti koi para ni baoh le koi. Hing khe khroh no ha le khe ta, akung ba ye nung pho ong nai na ha, jepho jora ong nai na ha no hingphi sti. Jepho chamari rtuh nai na ha kau. Are kheno. Akung ba omo dei no phai pho no phai ha. Khe ada le nai pho no na koi sung dei kheno sasu le being pho no sung sa nai. Khumo dei arphuh ong kha wo le abdi ma rao le chung ya. Khe tre ta se pore chung khe ba. Chini le bo degree pho se BA keha simple normal ong ko pore painaima rao khe 3 years khe koi BA rao khe paimo ba chini le 4 years nang ou ska de. Khong mi sa. Abo le nrao ni engineer le chung le si ya, jepho chini normal je study abo no chung khe si jao. Ba ye uchih abo paiphi khe tre pore ha hing khe taohsa tre bosi phlau tha na, kongphi tong khe ba taoh le B.Tech se pai ha hing khe ba taoh to bangma no sa nai na. Abo ong khe nung le asuh jora je lekha snung pai ha. Hing khe taohsuh jora wo nung le nung sasaoh le burchouh khe de ma tong ha? Ang le akhle ma, ang le aini being sa khe ba, being choung khe ba, abo rao ong no tong, ano tong no tong ta, are pho no ang le aini kha wo le ja feeling le kroi na, abdi rao le. Feeling le kroi kho kau. Khe burchouh dei khe ma tong ya kho, sisa personal question. Pore chu tong kho na khe. Abo no sisa personal question, arphuh no mind ta khe di, kha ta tui di. Hing khe taoh wo je nung sasaoh wo pho asuh wo je 25, 26 years ka ha. Khe taoh wo nung sasaoh pho burchouh dei khe ma tong ya kho, ong ye tong ou nung sasaoh wo le. Himba arphuh bangma para ni mma-mpha rao choungmo ha sing khe 25, 26 years rao ka tham le burchouh, burchouh hing sro mung salai ye se bkha bai ri khui yo pore nai rao no. Hing khe abo ni baoh panda wo ang keha tini yo boro kau sungnaiha ong ye nrao ni buskang wo tongphi pho no sisa bini kau saohnaima ni zaga wo sisa sasoi ni mchu phi ou. Abo dei khe ye je salai ye tongmo mma-mpha rao, abo no chung chini bkhrouh ching yo nuhkhlai khui ni nang ou. Chla rao no pho no ongthou, broi rao no pho no ongthou, akhe sa phim le koi pore pai hing khe, chla rao no pho broi lasti, apa. Hing khe broi rao no pho broi lasti, chla lasti, amung se ong sa thang mma mpha pho se. Abo no, hing khe tre thaiha kau, bihih bsai lanaima le, abo le jephuh pho lamai ou. Abo le chung joto si ou bethe klái se, hamyag lai khe lalai thanngmai ou. Abo le, bihih bsai la ye, bsa mai rao naima le, abo le nung graduation pore tong pho nang ya, degree pore tong pho nang ya, mani school wo mangna ha pore tongnai pho nang phi ni, suila pho se bsa le mai ri mai ou, ne? Abo dei khe chung joto si ou, suila pho se bsa mai ri ou, bung le maha pho khe ya, bagra no naisa sala sala mai chá tong, arpho bung pho bsa bari mai ou. Bsa maha chouh se bang ri yag nai, broi la ye bsa maha se mai ri yag nai ha sing khe, abo le lekha pore tong pho nang ya, degree pai tong pho nang ya. Bo se no keha degree pai ye, graduation pai ye, kaham khe ye lekha pora ni level wo hah ye, jati yo samchingsa samung chouhmaimo, saoh keha wo pho samung chouhmaimo, mkhang khorang khe tongmaimo ni level wo souh ni ha sing khe, nini borsi le souhnai souhnai no, nung pore dei pore dei brei phuh wo si ya se ong nai se, 24, 25, 26 years nung par se lai thanng nai. Hing khe abo ni jora wo nung sasaoh wo bura, nung sasaoh wo burchouh ong ye nung choung ye ta sing khe, nini abo education level wo nung souh de souhmai no, abo nrao choungthai tong ou, choung ye naithai tong ou. Are ong mi taoh wo ang tre asuh kau sa ya, nrao bchi ye la di, khe taoh wo chini sikhlama no pho no bari khe ye somoi lalaimo dei pho no klái ha, are ong mi tre asuh kau sungsi ya, khe taoh wo sisa kathaohmo wo joto je chrai khnai, akhe taoh wo je pore ye tongnai ba chini saohbaha, sikhla sikhli joto mma mpha rao thing yo keha kau kchai yag naima ba jati yo keha kau kchaimo pho no ong ha, chung Bru chini jati yo ba chini keha chini society no hamri ye tuisa nai ha sing khe, lekha pora ni level wo ba education ni lama wo le chung bsa jora wo snung ni nangphi, brekhe snung ni nangphi, mma mpha le brekhe ye bsa mtui no bkha tuisa ni nangphi, abo rao no sisa nini mkhu dei khe ye khupor kaham sisa sakhouh ye khnari ra di. Ano bari khakchang ha khe, bo kau no uchih ha chung lai kathaohmo ni ang ma saphi nai ha khe, ongba ye joto chini mma mpha chini mai no lasing ye sanai ha khe chini Bru bisi ba chini jati yo chung le bini slái lekha pora le chung pho kroi le ong ya tong ou chini jati yo pho. Are bo poila ni raisa khe being slái hing sa dei khe chung le asuh chung pho no ksu le ong ya. Arpho chung no bangkhuh being chung no nai ye nuh ou, nai ye sa ou. Ain ang no pho no sa ou, khong ba ye ang khe ma saphi se khe nrao ni jati yo le bangkhuh are no boyos kom ni ching yo, chrai ni ching yo phut phut la thanng ou, akhe are khe ong ou hing ye, ang no nuh khe sa yag ou na. Khe ong ba ye chini mma mpha rao pho sa mchi lai ja di khe, chung chraiha rao no pho sa khalao ye, lekha pora phungnaima, abo dei khe ye, churi ye lekha pora maipai ha hing khe kaihnaima khe pho ta chounglai ja di. Hing khe chung hing khe abo dei ba no chini juaing rao no, chla broi rao no joto no ma sa ou, lekha pora pore pai khe graduate pai ha hing khe, phut ha chung lai ya mani chung chini mma mpha no bikhe chung khakchangmo, brao pho no kosto khe ye mma mpha rao pho no tang ye je chaya chuya chakri kroi nai rao khe kosto khe tang ye pho no ma phung ong ba ye, khe ong ba ye chung lekha pore pai khe chung mma mpha no brekhe chung chini income khe ye chung jugamo bai bikhe khakchangmo mai ri mai. Khe ong ba ye chung khakchangmo ri mai ha hing khe chung brao no juga ye phnuh mai ha hing khe chung nouhkhong rao sakchangma khe kraohma khe khe ye ri mai ha hing khe khakchangnai mma mpha pho, mma mpha khakchang khe Isor pho no khakchangnai hing ye ang ma sa ou. Khe ong ba ye jati ni ba ye pho betha kaham ongnai chuhnai hing ye ang khe ma sa ou na. Abo dei khe se chung snunglai snunglai khe ongmai nai hing ye snunglai snunglai khe bodei ma pho kaham nai hing ye ma chung ou na. Khe ong ba ye lekha pora graduate pai ha hing khe, snungmo tre kaham kaham no chung snung ye phnuh ye tanglai rana tang ye yakgu wo se chung je ja khe naima chung family re chung snamlai mai khe chung bchilai nai, nouhkhong wo pho asuh tungnai ya, nouhkhong wo pho khokchui nai ya hing ye ang khe ma chung ou na. Khe ong ba ye bo company thanai rao pho chrai chrai khnai khnai thanai ma chung na le nang ou, thanai pho hing khe je bekar khe para rao lekha pore pai ye tongnai rao khe thanngphi pho no mchangnai brao le sa le hing ye ang khe ma sa ou na. Hing khe je lekha pora asuh pore souhmai ya khe ong ye no pho kam kroi khe ong ye sa, nije ni thing yo ta le bo kam tang pho ang snung lamai pho ang kaham se phai ye pho ang akhe khe phai mai ou hingmo rao ong khe le thanng khe abo rao pho kau kroi hamnai khe ong ba ye, chini joto chaiha rao no chini jati yo ma samo khe abo no khe no joto lekha pora pore pai khe chung phut ha la thanng hing khe, akhe bsa mtoi thanng hing khe je siya rung ya kho nai rao pho bikhe brao pho snungmai nai, abo khe ong ba ye chung pho chini slái siya rung ya kho rao no phrung na, phnuh na tang ye chung samung tang ye phnuh na hing ye ang khe ma saphi mi sei. Khe ong ba ye chini le para rao pho chini je zaga rao le school rao pho kaham pho kroi, kma kroi khe ong ba ye je phathar tong ye sa graduate khe ye ong tong ye employ khe nai rao ni bsa rao no pho chini broi rao no ta khe ma saphi nai, ha yakgu tha khe kathaohmo hing khe chini broi rao no ma saphi nai. Chini broi rao bangkhu taoh wo lekha pora mai ya nung ya, chini broi rao se bangkhu lekha pora krung krung khe numa rao la ang le nuh ye tong ou, khe si pho si ou, phathar pho no thanng ha nuh ha, chini broi rao no deso pho phnuh ou, mung kaham pho khemai ou, haya pho khemai ou, khe ong ba ye lekha pora kaham akhe mai pai ha hing khe chung sa kraoh khe ye kha no sa kraoh khe tong na hing ye ang khe ma sa ou. Ma mi hing khe being ni brouh bai khe ye chung no phil ya, ang tre khe le express khe le being jati, akhe akhe jati hing le sa si ya. Are hing pho being ni brouh bai khe chung no phil ya yama dei khe ye ong di hing ye ma sa mi sei. Hing khe chung phathar ha rao wo pore pho, being ni jati se bangkhu pore naima thanngmo ba kla rao le. Khe chini Bru chla rao slái pho being jati se kla rao se bang khna ye ma chung ou khong mi, Africa pho ongthou, America pho ongthou, je thing pho thanng ye Delhi, Mumbai khe thanng pore nai rao no, je thing thanngnai rao, pore nai rao, hakcha rao thanng pore nai rao no ma sa mi sei. Khe ong ba ye being ni jati malai thanng khe chung le lekha pora pore khe college rao malai khe kaham kaham being jati le chánai, akhe tongnai rao no pho nuh thou, khe ong ba ye ta phil yag di hing ye ang khe ma sa mi sei. Phil yag le ongkha ni maya ni jal abdeima rao wo phil yag le being jati bai, akhe ye chung no la ye hoih ha hing khe being ni mma rao ong ye ma thanng ha hing khe saoh ni je mma-mpha asuh kosto khe ye phrung ye mma-mpha rao pho no samchi ja di, saoh ni bsa no nrao pho phrung ye rangkho poicha gbangma khui ye bsa no graduate pai ri ye chakri mai ri ye hoih tong ye nrao being ni yak wo hoih hoih ha hing khe le abo le nrao le are mangna wo tui yo hoih dei khe se nuh wo hna koi ang khe. Akhe ong ba ye abdeima rao pho sa chung alert khe ye sa abdei rao pho tong khe hamnai hing ye ma chung, are khe chini le chini jati yo gbangma no kluh ye tong ha hing ye ma sa na. Abdei rao no ang khe samchu tre ang ma, tre bikhe samai ni khe ang samo suh nrao chini broi rao ni sing yo chaya ong ha tong ha hing khe khoma khe lai di khe, je ang no ano phrung chu ha hing khe samchu ha hing khe no sa khna lai di, asuh no joto no bari khakchang ha. Do khe bari khakchang ha khe taoh wo, bini last je kau kchaihmo jati yo brekhe tongnai, akhe chini society no hamre tuisanai ha sing khe chla broi student je pore tongnai rao pho education level no chung brekhe ye tuisanai, brekhe khosanai, bsa jora wo yapri senai, abo rao no tui ye bung sa ye khnari ha khe, abo ni baoh panda wo tini ni baoh ye le tre asuh jora klau la si ya, taoh wo, chini sikhlama no pho taoh wo paitui tui yo tre waiha khakchangmo kau sa ye channel wo phai ye je bini knowledge, je bung simo rungmo jora wo pho share khe khruh phaimo ni baoh panda wo bari khe ma khakchang phi ou. Hing khe tini ni baoh panda le basuh no ongsi thou, chung uchih malai phi nai tre buskang video, nrao joto video no raisamo ching kathoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.